Bokajan Police Station angkang National Highway 39 Bokajan Daroga Bagan along kedamtang Jangmipo niphai kethom arni kangsam porphai phli ra minute krepho apor malom bike lapen dumper kachetong ajok adim along amat inut abangphu apran kedam pusi birta riponlong. Birta keripdunlong atengke ihum a bike registration number AS25Y8464 lapen dumper registration number NL112797 chepathengnono kachetong ahir kangtangrak ajok inut abangphu adim along amat apran damjuilo. Tongsekot pen Bokajan Police atum birta longsi adim along an palidunsi kadokave kedo-an asai klemponlo. Adung arai kedo atum pen kethanpon atengke dumper abang Dimapur anatthusi kepangno lapen bike abang Bokajan anatthusi kepangno. Lahumni ta kepachat hektik laso apotsi labangso honi phopon. Birta ketokbom apor ahut anke apran kedam abangphu amen pangthekponlonglelang seta kelang pen Miya asonsi kachinglit lapen dumper abang ke Nagaland Police atum adumper pusi pangthekpon. Non amat Bokajan Police Station alongsi labangso agari biponkoklang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.